Cara, cara, se fossi qui con me questa sera, la facci sapere e tu lo sai. E che già fa? La colpa è sempre della Fiat Uno. Ehi, la macchina mia. Ora più ferma che mai. E non cammino. Mo sparagnasse stu carratrezza. Oh, vieni qua. Che da lontano lampeggia per portarla via. A sta Fiat Uno ci dica addio. Ciao amore mio. E nata me n'ha già accattata. Appena un po' camminai, non faccio ascoltare. Ma io te e tutti i voti fatta per tiene un terremoto ranno e mi cammina giusto motorino non mi già scordato. Ma io te me la già piglia con me, che penso un sparagno. E da tant'anni ancora il rato stuppavano. Forse è anche stata un po' colpa mia. E beh, pensandoci bene, credere durasse per l'eternità. Quando è andata campando? Non solo è vecchio, e assai consuma. Mamma mia. Senza preavviso, ma come? Si ferma qua. Non faccio ascoltare, ma io te e tutte le volte fatta bene, capite? Tiene un terremoto, ranno, mi cammina, giusto motorino, non faccio ascoltare, ma io te, ma la già piglia con me, che penso un sparagno. E da tant'anni ancora il rato stuppavano. Come? Ma è normale che non consumo, no, non l'ho mai usato. 200 metri SV. Non ho capito. Ma che cosa? Che è vecchio, 20 anni. Figlio, ma non è te 20 anni, capito? È proprio vecchio. Non mi già scordato, ma io te e tutte le volte fatta per tiene un terremoto ranno. Mi cammina giusto motorino, non mi già scordato, ma io te ma la già piglia con me, la colpa è mia, che penso un sparagno. E da tant'anni ancora il rato stuppavano. Oh Gigi, guarda, c'è un gabbiano morto. Aru, dove? Gigi, Ok. ma che stai facendo? Ma non so, ma io non trovo capello. Come trovo cappello? Tu tieni in capo. Meno male che me l'hai se ne va a casa senza cappello, grazie. Allora, 20, 20, 23, 20, 20, 20, 28. 28. Il numero del battaglione è 28. Ma ok, sono pronto, vai, interroga, Pronto, ok. Allora, il numero del battaglione è... Numero 20, 20, 20, 20, Che non parte. 20 ci sta, 20, 20, 28. 28, Ok, 20, 20, 20, 28. ricordo. Il numero del battaglione è 28. Va Eh, bene? Ok. Allora facciamo una cosa. Sì. Io, quando è domani che torno, voglio sapere il numero del battaglione qual è. Sta a posto, sicuro, sicuro, domani me lo ricordo. Sicuro, sicuro, sicuro. Va bene. Salve. Allora Ciao, Lino. siamo pronti? Sono pronto, sono pronto, eh? Allora ti ricordi il numero del battaglione qual è? Eh sì, sono pronto, e guarda. Che guarda, che guarda, tre aghi, che devi fare con tre aghi in petto? E che là! Ah, allora, stammi a sentire. Dunque, allora, gli aghi sono tre, giusto? Ok. Tu con l'ago che cosa fai? Utilizzi il filo, giusto? Ah, e il filo da dove si prende? Dalla lana. La lana chi la produce? La pecora. E la pecora dove sta? In montagna. Ma in montagna che cosa c'è? C'è l'erba. Dunque, se c'è l'erba significa anche che ci sono gli alberi. E in montagna dove ci stanno gli alberi? Ci stanno gli abeti. Ok? L'abete quando si utilizza? Quando è inverno. Precisamente quando non la vigilia, ma il 25. Il 25 è Natale. Il 25 è Triaghi, 25, 26, 27 e 28. Battaglione! Battaglione! Giovanotto? Me la lava tutta. Giovanotto? Me la lava davanti. Giovanotto? Mi può dare anche una passata dietro? Giovanotto? Ti trovo capello a mano, ma fai una passata di vetro. Cara. Cara. Vai, lascia il telefono, che non ci serve il mio telefono. Aggia guarda sempre l'orologio, però. No. Allora. Ma va a stare sana, aspetta. La facci sapere. È la number one, cioè nel senso che number one è all'altezza, ok? Eh? La colpa è sempre Comunque. Capo, lascia stare, insomma, questo è il tuo break. Oh Gigi, guarda! La mano non la metto! Ma tu lo tieni in capo! Meno male, grazie, se non me ne va a casa senza capirlo. Mo sparagnasse. Però non mi è piaciuto perché era vicino. Vai, vai, dillo, Sicuro dillo. che ti Sì, ricordi? sì. Allora io domani. Che da T'hanno ucciso. lontano Vai, eh. portarla via. Giovanotto? A sta piantura ci dica addio. Amore mio. E Giovanotto? Una giacca La lava davanti. a per un po' No, è una farsa te. Ma non giuro tutto. Deve essere una comica seria. Che le sta ripigliando, vero? Dai. Bastardi, dai, calciare questo. Via. Giovanotto? Vadino con la musica. Ma già scordato. Ma ieri, ma la già piglia con me. Che penso Poi a Battista perché sta faccia sa E da tanta 30 volte. dolore stuppavano. Una bella inquadratura. Famiglia. E beh, pensandoci. Aspetta, facciamo una volta. Ma già scordato. Ma ieri, e tu